Tusure nadongatai Sai malapan roa Marado pojol masude Sai palapok pabusumu Sumi Dadani tolong di Sai marsala idao Sure dibaga Sang Kristus Taulan manade Dari tusure San Guarnia madohotanak dohotot di Porbadia. Amin. Hagugun itu hatta Yesus Kristus solong ni rohani debata. Dohot parsaoran nitot di Porbadia ma. Madongani hamu salutna. Nangamu pedi dongani tuani. Horos ma dihita saluna. Horos. Mapung kita muse naing mangido pasu-pasu siap Tuhani. Ima tu keluarga amani modest dohot inang sudah keluarga asa totong diramoti Tuhan. Ripeni nasida dohot sudah aka ianakonna. Jala ditikyope mangido mangelek kita. Naing mabain ulang nagok nasida asa tutu totong pasu-pasu nasihat Tuhani marhide aka ulang nadat terlumubi na isiyan aka hula-hula totong uy gok unse ditong-tongan ni ripeni nasida alani itikyon mangido mangelek kita Tuhani asa di batamanyan totong namamiyaro at totong mamaso-maso tatlumubi may ulaw adat naong tiba-tuba didikyo. Saunari damang dainang nanihawlongan martangia kita asa di pasu-pasu Tuhan ay ko nasa gabi ay nabadiya na naisip ipisyonog ta kita sa luhuna martangia mahita. Ali di bata amana sunhin na gugu jala na manotong di halomohor roham do asapita to dinami jala dapotang nguru na marhabadiyaw marhitim muwal hanguluan na payason upangiduhami tuho pasu-pasu maaikon nanaing pakyon nami laho patubuho kaporsyon nami pait baru mamual ni pasu-pasum di bagasan diri nami asa buhi hami matupak ko di bagasan rohanayas jala dulus jala tamah macalo haluamu bagi Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita
Ali di batana sumbasa, hodo paujak ku jala mangatur ruhu ni pardonga saripion, main haduaon di hadol maon. Di maini pangiluhami tuho, dongani jala parbadiai maulaon namyon, suruh matoding tudongan namyon, nanaing pasahaton adat nagok, marhide padan nabadiai. Diamang Bapak Modis Tabga, do inang boru sinurat perbadiai jalapa ngoluma ribeon nanam ojak di jolo nilang katamu marhite-hite hagogon ni anakmu Yesus Kristus nama ngolu jala mangarajai rapoko di bagazat kasadaon ni di porbadia luaing sa rodi sa leling di lelingna. Amin. Apostel Paulus Turia Efesus jala parangay honok hamuma haholongon ni songon Kristus nama kaholongi hamu jala dilehon do dirina kumokop hita gabe silua jala pelean pahen uap na khusus dude bata masyolon mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus dioloyak ka paropuan ma bawa songon bawa nabe songon pangolo ni Tuhani ay bawa do uluni patihuta songon Kristus uluni huriai law si pangolo daging do ibana alay songon pangoloyon ni huria di Kristusi songon ima akka parapuan maradokon bawa nabe di salhubna hamu akabawa haholongi hamu ma pardihu tamu nabe songon Kristus nama kaholongi huria jala dilehon do dirina humokop sa asa diperbadiai dung dia lusing dung di iasi marhite-hite nama didihon ai di bagasan hatai jala sangap do dipadiri di ibana huriai somar lidang, somar haliking, manang marhahurangan diape, asabadia tahe jala hasurahan. Songonido patut haholongon akabawap kardihutanabe. Songon daging nasa diri na makaholongi kardihutana. Diri na do dihaholongan na disi. Dangdung di hosomi jala daging na. Di parmudu-mudu do jala di pahinuidung songon pambahen ni Kristus tuhuriai airwas ni daging na do kita ala ni tadi konon ni halak do amana do inana makukupi dongon saripena jala gabesada daging do nasida na duai tuna balgado hahomionon ala itu Kristus do tuhuriai huhonohon alai sandok ganuk hamu masih haholongi pardihutanabe songon dirina alai dihabiari paropuanima paona hatani Tuhan maulia tema di debata Salmen hato panihita 260 tol.
Di tengah-tengah ni saluhut bangsa, alang-angan akan adina-dina. Puji ma Tuhan, hamuruasna. Puji ma Tuhan, hamuruasna. Ay natimbul na Tuhan, jalata masih tutup pujian. Nasokal doi bana, mengatasi sudi akka di bata. Aji-ajian do sudi di bata ni akka bangsa. Alay yang go Tuhan nama jadi anak langit. Puji ma Tuhan, hamuruasna. Puji ma Tuhan, hamuruasna. Hamu alay akka margani akka bangsa. Sailehon hamu mahamulyaon, dohot kagogoon tutupan. Lehon hamu madi Tuhan hamulyaon ligorna. Demi masuk bahamu tu bagasan akka alamana. Puji ma Tuhan, hamuruasna. Puji ma Tuhan, hamuruasna. Marsamba mahamu tu Tuhan, marpahian na marhadoan. Akka hitir mamaradokon ibana. Pabuamu ma di tengah-tengahnya kabar bego. Tuhan doraja. Umat nasabot akka bangsa. Di bagasan hati goran. Puji ma Tuhan, hamuruasna. Rak jongjok kita. Nomor 106 sada. Haleluya, haleluya, haleluya. Naing mamar sinondang hamu, songon sin sondangi kopi dion. Marsitiopan mahamu, tuhata hangoluani. Haleluya, haleluya, haleluya. Dia Matius. Dungi Roma akka Parise mangujuni ibana ninnado. Beha najadi do sirak konon ni bawa rumana asal adong alana. Alainin nama mengalusi nasida dang dung di jahamu hurwa. Siam mula naido di toppa panopai nasida bawa dohot boru-boru. Ay di do di baheni tadi konon ni bawa do amana dohot inana laho patok pot dirina tudonga saripena gabe sada daging do nasida na dua asa dada dua benasida tung sada daging do ope nang pinadomo ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Hatani Tuhan Dulmeta salut. Memang nian adong ritus neber bahasa tuba. Jadi nata pakai ritus na lama do be.
Ada orang memakai na baru, ada orang memakai na lama. Songon biasa deh. Masuk kita tu tahun na baru, alai tong tak pakai pako na nalilingi. Di pungota sa Leon, ima na imambain ulaw nadat sulang-sulang pahokku. Amani modest daba do inang boru sinurat. Jala ku bereng-bereng walau ibaga sedadak tapi molidok ke sulang-sulang pahokku berarti naing pasaton pasaton ada nagok arti na berarti long ado pesinari kan itu di pagok masonari mana alaniaha bukan niat tusan kan itu pasti sudah kita mapoto so dia akan terjadi na jului jelas sonari ma di pagok jelas soni tong di bagasan ngulutta sadariope puasa di pajulu makite misana badia asanian pasu-pasu ni Tuhan ipe unang longa-longa roh tu kita asa lemgok jala ido nanaing pakiota muse laho diulaw na adat anon pamasumasuan perdongan saripeo ala ido inti ni odolan ni ulot sadario ala ni perdongan saripeo ni damang do deinang asaro akka dan ako siya nomon so ni hami sa luhuna ala ni holong muna do damang do deinang asaro hami dusun mulodang do dang lauro hami dusun karena ni mamiring si Arzo Menom misal ang nasibay no da ala di damang dohot da day didiki Ribenabadia ila pesta Ribenabadia kusuk kudo si sono jala bila kunasida alusna damang leina ala urokon sampai dia berpadulung muna holong munai amani mudis tulak kurang museli, ada tulang muda datang museli ada di pastoral. Kalau makmur itu bahkan ini, bapak Morris doh inang borusi nurat. Sampai tiga doa dulu muda orang mulai. Seliling mengulu di pertibion. Ala dihi, masih holong ada muda dua kan? Batu dua muajo hal sederhana tuhami, napungono yang disun polong mulai. Sampai madua inamu nakika sampai saya ngulubda di Portibio jala ino dolan ni akabat zahir saudara dari kolon ni bawa ama na dua na amana do ina lahu patok pun dirina tu dongar ribena nang yulina sila soni bagi tadi kon bapak modisma keluarga damangi do inangi laho patok perdirina tu inang boru sinura ganito artina damu bebe kolong na berjuli dan kolong ibe si pakyon kolong si sonari ma naling pakyon muna dihamu na dua molidok kon ripe na marlas niroha ripe na daulat akka ripe na sa mudio kok cucuk tidokon memang molo ripe na daulat amang molo bunyan ba ripe na sangap ripe na go artana iro tu boru ima ripe na daulat iro memang iro parel iro de alai lubi siani ripe songon nau gabitiluat di kita ima ribe siat Nazaret nanaing si hutonokta ima ribe Nabadia Maria Joseph dohot Jesus mungkin tubuh suku-suku di rohata puasa jala di dia doa lana asa di kuari ribe di Nazaret ima ribe nadaula molo mana jalan nengekta rimang-rimangi bohado pangulun ni ribe Nazareti mangihuton pamilangion ni Hazol Maun dang turi-turian na dabo siyan mulana dang alage bi turi-turian si hutonokta dang dabo mulai siyan mulana
na ikulao na sida mabuana yanakon na Jesus. Roberida tu si Maria na ikon merdingkat daging imana. Ipe siat to di Purbadia. Habe na anong dobe niulit na suamina. Ido ribe na disuru tuhita sa luna asa gabi ribe si tiruon dihita. O ribe na sonang sangap ng Maria say Romaho. O say Los do. Berarti itu dobe ako. Ito masuk. Alang mula yung sinin na. Ang naliling rin na budari magkopro-kopro kan. Ang lino. Say Lo asaw. Manguluma. Rapon. Jesus. Nang Maria. Nang Joseph. Pangudian. Jadi amat kama ni modis mapangudian. Inata ni modis magabi. Gabi mo. Gabi Maria dong. Gabi ina songon inata Maria. Dipeok sa luho na di bagasan rohani. Gabi songon Jesus ma itokong. Setagil lengon. Aku teder, aku boto warna. Mula na doon teder warna. Alaya serama na sila. Si Arjomen, si Farel. Na dulog pe aku boto warna. Do sudah mana nomon. Aka sida belas ni roha tutong-tungan ni keluarga. Asa gabe ribe na daulat. Di bagasan kata tak dong dopat do mando dari do hausian perbuena mulo do. Kamu naman ko ni ang kaya na koto do gabe sormin. Samo dia do nguluni na dua-duana kanito. Mulo tarimangi mulo di par rumah tanggaon. Cucuk do marasa rohatta mida rumah tangga ala dausian hasadaon do hadameon. Cucuk kutur susah nunggalam gudang rumah tangga na siga jelas siram alanya oti-oti namuruk oti-oti na marbedai dang arong be hasabaron dang arong be habasaron dang arong be haserepon dohot akka lepas ni roh jala ulaun sedarion omma nagabe patut sidok mauliati tatutuhani ala adong dobe diham 30 tahun mga marumah tangga dalam day 26 tahun berarti siya kamu muna 27 oh 27 dia ba ada orang suahar be ngadong kan itu nah, artinya 25 berarti 26 tahun kamu ngapis tapera kan ngapis tapera kamu be perdoa sari kamu dala totong di kita portapori hamu do tinggal pugama asa tinggal saat bagasa sadarion buwi hamu mabain ulang nako jala inom ma muse anno gabe dalam muna gabe pakyo muna na laho madalani ngulu muna muse tu tahun-tahun na mangihut mani tutonga-tonga ni keluarga muna amang amani modest dohot inang guru sinurat asa nian totong ma debata namar puasoi pasahat akka pasu-pasu ini baru mesti totong-totong ni keluarga molo terbuka rohani molo seret hamu marroha sono roko lagi ikon arong mahabasaron arong maseret ni roh pasti ko akka paru kilon ale poha bainota madana ni muluta siganubari molo totong dohita sabar pasar dohot serep marserep ni roha mana dokon di baus dohita arong obat hata muzarrab perjolo mandep mauliade alaniaha dang bohida sudi jolma dahya boy pasti terbatas guguna kan itu berarti ku mangido to mulung ditolo kita ikut lenote do dokonote do maulia bolade ngadua na patulun lima molo dong salah jala memang sudi jolma pasti masalah darong jolma na masalah jala berdosa ikum mangido maaf jala na bau paton tu dia pehamulau ikon permisi
Artinya diboto anggota keluarga. Kurang do kota Braga Siarzome ni san baru boto. Oh, isa do bimana. Artinya di si sejak baik ngaparmisi. Jadi adong opat hata mujarrabo nanaing ikut si pakion di tonga-tonga ni pardongan saribeon. Sosoni di tonga-tonga ni ripe. Asagabe ripe na daulat, ripe na sangap. Sangap dan alani hamuraon alay, sangap alani haburzuon hasirepen roha. Perlebas ni roha. Ang ma debata nama puasoi totong matongani hamu terlumubi mai di damang di dainang sa totong marsiolongan di bagasan nguluna sosonia ka adik nami yang pemunaon totong gabe setiap baik akalas ni roha muse totong ni keluarga sila di bagasan sadaro manghidup mangelek kita tusuhani ang matutu debata totong niat di bagasan rohata asa damai saluhut dalam berdalan untuk bingkian pulau nabi natuba ni hasuhuton kamu seluruhnya di bagasa sederio berdalan untuk bingkian seluruh tulomoni rohani Tuhani debatama tentang mamasu-masu kita seluruhnya amin atau berluhur seluruhan stok palangin atau tanah Silakon mati di tanong. Nang dua kebenaran diari bertuluhon sa tonga-tonga niya kanamari. Nang manay ti surgo mundu ti siyam di bata apa patgugo na sa dosa siya rin na nuse mamuhunya na mangulo doon na mati. Aw Korsea dito ni Badia di Huria Katolik na Badia di hatong panihalan na Badia di hasasaan ni dosa di Hebridari doon tutuan na surga. Kada mangday nang nangyahorongan sa nari pinanggilo pematuhamu amang amani modis do inanggur sunurat asa jonjok kamu na dua di julo ni langgatan noon imana dilaho pay baru pada pardongan saripyo muna di julo ni natorok di julo ni akayanak komuna dan lumubi ma di julo ni debana. Olongan Diadupan ni aka yanakon diadupan dia ka anakon malim dohot diadupan ni debata diadupan debata ala naung pujalo ala naujalo holong ni Tuhani holong ni Tuhani nang marhiteho yang ngari yang mangite ho di bagasan sol niroa alani haurangaku nasa lelingon ternelobi meradopon merjaji doa lam makaholongi ho jadi lam makaholongi ho ditiki lasniroa nang ditiki asusaon disude hinadenggan disude naidenggan nang hahurangamu nang haurangamu gabe dongamu naburju mau di rumah tanggata jadi di rumah tanggata satu na saur rumah tua
Saya di pasu-pasu debata Saya pasu-pasu debata ma sakap naulion. naulion. Ho na huwaholongi di adokani akayana kong mali rohok di adokani di bata aranok kujalo holong ni Tuhani nang matute ko gagasan tol sol ni roha alani ahorangak kuna sa denimo terlumobi maranukoko marjaji doau lam makaholongi ho ditikilas ni roha nang ditiki hasusa ape disude hinadenggan nang ahorangamu Gabi dong ang sabu dumaaw, dua tanggata satu sama dua. Saya di pasu-pasu dewa tama sakap punya ulion. Martangi yang mahita tatanya kuma jala tapasa ma rumah tanggaon tu debata. Ada debata pardengga basa di baujak kodo ganup rumah tangga gabe inganan hamianan di holongmu. Nama ngarahut hasadaun di rumah tangga. Asalam mangirbang jalalam sikok hanguluan ni jolma aliama parholong ni roha roha minwaing tujulum songori penang pinarbadiam pasahaton diri nami ngolu nami ulon nami sakap nami bagas nami polso nang las ni roha nami do ni roha nang las ni roha nami ianak kondo na dua-dua nami nang sudi na sana adong dihami ay walang kodo para si roha parlingguman ni ngono nami ubasa tami rumusay rumah tangga nami uripe na badia ripe Nazaret nang madjaga anak mi ima Jesus Kristus na pinarmudu-mudu ni Maria doho Joseph na badiay ang giya marumah tangga nami lam sumantu ripe Nazaret ripe na badiay jala hubang ilohami tuho urubi maasa rumah tangga nami oppe gabi huria na Mehmet na marsada di haporseon na tugu na mangulu jala marpos ni roha di bagasat tangiang na babagasot jala pararato barita na uli ni harajaumu bahay marumah tangga nami manodak kokolong songon ribe na badia Nazaret sayang giyak mabagas nami gabi inganan na lapok nasay di halomohot torok jolma ala ni holong dohot roha na masyat tusat di bagasan jala na makilalahon hinauli ni holongmu susuko mabasa-basam asa tolak kami mangulahon nasa ulaw dohot jujung di hami ay basa-basa mido na boy palas roha nami mangulaho sude ulahon nami jalo matang yang namion na hubasa tami tuho marhide Jesus Kristus Tuhan nami na mangulu rapok ko di bagasak kasadaon nito di porbadia nuaing dohot totong no di saliling ni liling na amin Dodudima dohot yang katopan. Ali di bata amanami pasu-pasu ma ripe niama dohot inanami on asa gabi ripe namar haposiaon jala mar haporusan tuho sambing lobok ma holong dohot dame nesiakko ni rohani nasida asa anggiat ripe ni dongan namion gabe ripe nadame jada nabadia ajari jala perbisuhi mana sida na dua aleamang asa tahu na sida painu-inu rumah tangga na sida Ramahita mangidon Tatanya ko man sudi keluarga besar amang si Modis daba do inang guru sinurat ali di bata amanami pasu-pasu man sudi keluarga anak boru do sudi pahopu nanau pinasahat mutu lesida sayang giat ma gabi anak namar bisuk jala siolo yajar do boru nama romar roha Perbisui jala tuturi mana sida aliamang dinalaho mga jara-jari huhu pagudang-gudangkon aka ianak kondesida asa sogot gabi jolo mana hasia di jolo ni masyarakat terluhobi di jolo ni adopanmu Ramahita mangidon Dungsun ulaon nami anon sian bagas joromon
naing urutan nami dope aka ulaun sadarion di bagasan adat habatakon nami. Alani mangelek dohami tuho ale amang asa pasu-pasu ma ulaun namion asa manggokon las niroha dohot aka persauliat dihami terlumobi di dongan nami nanai pasahaton pardongan sari peonon di sadarion rap mahita mangi dohon Kami hormat Tuhan, aka pangidoan nami. datangnya kon mahita na pungurison ale debata amanami huelek hami dopeho habasaon mudi hami saluhut terlumobi ma turuasmu na pungurison asa anggiat doktong mersada ni roha dohot sude akka dongan namion nang di dia pe hami saya anggiat maholongmu na manoktong tu petari daun hami tu akka dongan nami jolma rap mahita mangi dohon kami hormat Tuhan aka pangidoan nami. Ali di bata om matangiang doho ele-ele na hubasab kami tu dopamu mardonga serek niroha pos doroha nami oloammu do aka pangiduan nami ala ni holong do habasommu di bagasal goar ni Yesus Kristus Tuhami saunari sa rodi sa leleng ni leleng na amen. Tauduti ma tu pasahat sidua Kami tua dopan mi bersembah ujung kami tujolong mau lihat tema diho Tuhan saja lo masih luar namion sakti madini sakti matabu rata sombahon mati bata sakti madini sakti matabu rata pelehon mati Tuhani Sakamu nafik kirati Tuhan Dayo padono patuhatani Sude nana sana adong dia Sambahono puing Tuhan Tuhan Sakti madini Sakti madobu Rata sombahon mati debata Sakti madini Sakti madobu Rata belehon mati Tuhani Sude nanu laoni Tuhan Malamannya senasani yang Turut bain adua dihida do disakto kuliana nagaliai. Ale di bata amanami nasubadia si topa si dobus si pangapul jala si balua kami. Di bagasan ulaw misa nabadion rodo kami tua dopammu pasahat to pilan nami imaroti do angkoron. Sungut tadda uduk ni roha do hasirepon nami tuho. Marlomo ni roha mahoha majalo pilihan namion nahubasahat kami margite Kristus Tuhan nami. Tuhani mandongani hamu. Dopak kijang ma rohata.
Madok mauliati mahita tutuhan debatata. Ima tutuna patut jalan na tamado, nasitong jalan na uli, asa manotong malang nadidia pe. Hami madok mauliati tuholi Tuhan aman abadia, debata na sunhinagogo jalan na manotong. Dito pahodo hasiyang ano gabi inganan na pataridaho kamuliom. Asa terbarita kuarmu tu sadok liat tanaon. Jala totong do ditulubi ho inganan habadiaon na hubawjak kami. Laho mamuji pasangapog kuarmu. Asa disi pesta ho kami. Ako miyong ni haporsiyaon baon bain halulaon nami. Atong mardong alas ni roha husobaw kami mabagas pertangyangan o di maparbuye ni halojon nami. Tuguarmu na marmulia. Say tao mabagas on gabe bagas jorom na citong. Nagabe tudutur ni Jerusalem na di benwagid sangi hamianan ni akanabadia. Di bagasat diri na anakmu na ni hawalongan ni na ditinubuhon ni nasuhabubuang Maria. Nunga di para ni hoinganan na badia na marisi hagabok ni hadebataon. Nunga di pajongjok ko gereja kuria gabe bagas joro na marrojahan di bagasan kuarni akka apostel. Jala Kristus Jesus do nagabi batu parsuhi. Bagas joro di pajongjong siya nagkabatu na pinilit na pinangulo ni Tod di Purbadia. Jala holong ni Roha nagabi pangarahu na. Ala nihi raponaka suru-suruan do suri halak na badia. Uji jalo pasangan pami mahamulyom hugut mangit dehon. 280 sada. Mang mualina sahabadiaon atong gubang iduhami perbadiay masinua namion marhili gogo nito di masa mubadihami gabi daging dohok mudar ni Tuhan nami Yesus Kristus tibor ninuju di pasahat ibana pay masosonggop si taonon na genlit na jinalona siyandrade ni Roha iba-tiba na maroti tidak mamauliate di ponggoli maroti di parleo tuak kasisian na duhuk mandok jalo hamu jala panga kamu ma ayo dudagiku na pinasahat tumokop pamu Sohoni musim silung mangan tibot Yesus mapanginuman. Tidok musim mauliate di pasahak maituak kasisianna uhud madok. Jalo hamu sudah mahamu minum sianon. Om mapanginuman na marisi mudarhu mudar perpadanan ni badan naik baru. Jala nama notong. Nani usehot doi humokop pamu dohok natoro bain hasisan ni dosa. Somolima ulaho kamu bain parningotan diau. Omma pamusatan niluhut parsaulian na hina porsea ani Awakin Tuhan bubaritaon nami Pahe yang mudah tidak konami Awaromu sobat Tuhan luhuton nami Atong buhuk marningot hamamate dohot hayam ni Kristus usobok kami do tuho alayamang roti hanguluat dohok panginumag kaluaon
Madok mauliate rohami ala nunga di patamaho hami jongjong tua dopamu lahu marhalado di jolong. Upangi rohami asahami nong majalo daging dohok mudar ni Kristus di pasadatot di porbadiai gawe bangsom. Ale amang pasu-pasu mahuriam namar serak dilihat tanon. Saya bahem maasalam tabaholong namar siaholongan di hami. Rapok paus nami Franciscus do uskup nami Cornelius do sude parhalado ni huriami. Balua manang akanongan nami akan aporsea do sude tahi akanong modingi. Saleong madunasida do sude dongan nong mate di bagasa Kristus paradianan nasonam. Saya si maroham tunasida jakom manasida tu bagasan apuammu. Aliamang sude rohami mangil asini roham. Asa dohot kami marjambar di hatuaon nama notong. Rampos Santa Maria kasuhani Tuhan. Ina ni debata raponaka Joseph kapot Joseph Orwana raponaka roh apostel doh sude halak nabadia natong mangul di bagasan holongmu. Saya loas mahami doh mamuji pa sangat pokok. Marhide ibana rabdo tibana los di bagasan ibana totong dosa tuho alele bata mana sumhina gogo di bagasak kasadaun nitod di porbadia nasa sobado tamuliaon sarori saliling nileleng na. Tuhan itu mardas-dasi kita margides yang hatana laus mengajari kita margides yang panuturion ni hadeba taunna ido alana uban nabarani kita mando amanani dan berbincang saya berbagi amamu saya roh maharajamu saya roh bijang lewat Tuhan sadarion si bahan nami si ganubari jalasi sama salah nami soman panesa nami di salah yang kepasalan kami dugi ulang dugi kami tutamuzuna alai palua mahami siang pangago alai amang palua mahami siang pangago siang nasana jahat do tasusan lehom madamem dingulu namion urubi mahami marhide asini roham anggiat totong ia siat dosa jala siling siang nasa gauran saya upay may mahami mahaduaon na nihirimi dohot haroro ni Jesus Kristus si palua hami ay horo magpunang harajaon dohot hagogon dohot kasahakon sa niling na ale Tuhan Jesus Kristus idokodo zuitwa ka apostelum dame lo tinggal hoti hamu dame kuduhuliat Tuhamu sayunang majujur dosa nami alay bereng mahaporsiaon ni huriam atong pargugoy mahami asa mangul di bagasak kasadaw natutu hobartu na hinaholomohombo ay hodo panitian nami duwain rodi sa liling ni liling na dami ni Tuhan ta Jesus Kristus mahapantungan kita sa luna 222 ada biru-biru ni debata nama buat dosa ni pertibion
Martua maida jolmana ni arawat tu aroan ni biru-birui. Ale Tuhan nasasama rawat manjagoto, alay dok nasasama dan ias naaw na kusuma. Kristus. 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 Yesusi nang Maria
hinagugu wasata mido utuo akka dongan namyon nunga libasaw to sakap ni dongan namyos dongan sa porsyonon dibaga sa pardonga sa repion na badia nunga libargugu iho na sila manhidesian si panganon do sinumon parbanwa gijang atong ramoti manasida totong dibaga sa kolong doho dami ni anak mo Jesus Kristus na mangulo nuain doho to at doho Jesus Kristus totong sa hatroni sa liling ni liling na amen. Pesta sa dalyon ang nabong kaya hindi matutuwa hindi muna pe kita dito na daulat dito na badia sa amin sudia kaya na muna pe kaya sekarang bayi ang kirong ang siya itong mga ni keluarga nang hamuna Debata na sunhina guguhi mama masu hamuna amado tanak dotot di porbadia Amu ale kadongas sonare nung nasubbe ulaon ekaristi nagaria Mardami mahita mulak ay di paporhak debatado hita law mangulaw katanay di ngulutta si ganupari. Amen. Tua barana sangsoni mata pastor melate mamang nang di pengulian huria malate madi hamuna sehingga ma Tuhan mengalihon akka nading Namudo bangkot tupulian. Di Zozomona Tuhami selalu na pangulan huria di bahuria parang mahotang dua di son di pasar tamudo tadok palungkunan na barisihon haru bibir dohot ringgi situ suara marhitei dihamuna bona asuhutan dihatani na tua-tua nama dok asa sukun doina mula ata si sedo mula dehu di zozo muna tuhami pangulan urian baga jatikon asa manukum pahami tuhamuna asa dia do lakakna dia do rokna
haba-hata na dari dia mapatok tak kasma wana su nami marboboa di bagasan tikyo mungding iparhela raja sinurat ang ginamion kuparparomay kami guru ni raja guru sinurat nung magabi marurak margulung dohot marhiteima nangapala siko no pehubay kami yakari ng salpuya ada tuhula-hulay jadi saunari man ang pasaton nami ada nago tuhula-hulay marga sinurat las marhiteima raja nami alarok ko patupahami huning-huningan ni namoray asa hamuma na mabuka hamuma anon napasikopos mo ni ma